Kári var, þú mátt að sinna þessu
Þetta einu skaldi. Það ekki fyrir að byrja á Nei, ég held að það sé ekki að skrifa svona. Ég veit ekki. Er þetta ekki reynast ekki að Ég get alveg skrifa þetta. Sorry. Það verður að vera skrifari. Já, ég skrifa bara. Þú þarft ekki að halda á spjöldinu. Nei, blaðinu myndi. Má ég það? Móta, já. Þeir bara hausinn. Allir nema skrifarinn þarf að vera bak hérna. Allir nema skrifarinn þarf að vera bak hérna. Til 501. Já. Það er bestu 5. Já, bestu 5. Yes. Hvað er það? Hvað er það? 14 dag. Er ekki með ég að fá annars skjál? Ég verði að skrifa það frá reyningveiknum. Já. Ui. Hvað segist þið?
stort skog. Åh, där äter tåg. Mr. Brun. Ska till Gud. Pojďte.
Ja, 5 och ytterligare. Ah, Det är 5. okej. Síðasta yfir. Rahat. Ha, 73.
bonito. Bir daha ikisi açacağım. Sí, está bien. Like,
Bíddu við. Finnst spæðin. Síðasta. Já. Vi som bara hittar någon match och det är enkelt att kolla på. Första. Alltså jag gick in på den här. Som är person. Spela såna det ringer. Kastið nokkuð sinnum, þannig að svo byrjaði. Svo fór við. Hvað með að reyna að hitta bólið? Nei, ekki. Kasta einu sem bara. Þú byrjar þá að bóla það mikið. Það geimt hann. Þú byrjar.
Er ekki 8-10 næst? Þú veist það er doppel. Það var það laga þegar voru að hitta í einn eða þrjá. Þetta er til þrjá. Þetta hitti þrjá eða eitthvað. Hvað er mikið þrjá bara? Er búlið nú? Já, það er komið að búlið þá. Það er búlið. Búllar, gjör ekki. Búllar var. Svona, það var strax. Svo byrjar. Úff.
heet die 1. Ahí vamos. Guarda, c'è
prima. Dat weet ik niet. Maar tror dat het goed is. Ja, dat ken ik niet.
Keppa þínu, ég skal taka. Þetta koma. Cola. Leggur og leikur. Wat zo leuk ik het. Grínast. Það fólk getur komið með betra aðeins. Það hefði ekki verið mikið jafnar. Þú veist að 2 mánuð sko. Það var betra það.
Jörgi, það er ekki að tala um þegar hann er að kasta. Hvað segir þið? Hvað er þetta? Svona. Já. Svolítið svona. Já. Kjartan, þú byrjar. Vil þú taka 6 pílur að byrja þetta? Mamma. Þetta er dótið okkar þarna. Þetta er dótið okkar þarna. Hvað kastar þið að slíta? Þetta er 8 fyrir. Þetta er mitt. Síðast það. 9 fyrir. Nú bara. Jörgi, hvað er það? Hvað stundir aftur á það? Doppel 14. Doppel 14. Nej, pull. Pull ind.
Super.
Apple. Har du backen? Ja. Har du backen?
En dubbel. Een scrum. كلها كل Ja, men c'est Frans. Was is dat? Ja, oké, vergeet. Pool. Niet juist.
kött. Wow, daar is ook niet. Oh, twee.
Dankjewel. Ég spila miklu betri síðan. Fyrsta lag var ég 39 þegar fann, annar lag var ég 57 og svo 55. Ég var sko, ég var 22. Ekki alveg þess. En ég með þetta. Ég tók 76 út fyrir leikinn. Hver er það? Þorbjörn og Jón Ingi? Yes. Hver er fyrrnefndur? Byrja að búla. Byrja strax. Búla.
seinasta fyrir hún. Það verður flott. Það er lögur.
Ja. Ja.
Erik.
Sexy. Sex. Stíðan, Ríksegra. Skrifa ég hérna? Það er alveg sem ég er á. Fyrsta leikur. Það munið Fyrsti leikur 10. Já, þú mistir 2 bílar sem endaði 3.
Yeah.
Hvað ert þú að gera? Sjáum þetta kúk. Ég bara kúk. Sjáðu. Ég seldi gríma. Hitt á spjaldið. Hitt á spjaldið. Hitt á spjaldið. Ok. Vil ég hitt á spjaldið? Hyrru.
60.
ljósið. Fjarskyldur frændi, nei, jú, hann fjarskyldur frændi sem er með og barnabarnið sem hún er svo mikið að skýra Hún sagði við mig, ég gæti verið í desi og svo eftir að það er dottið upp fyrir
Það var einn ferði viðbót að það sem ég gerði. Lítur hann að Eftir smá allir líka, já, eru allir búin að næra sig? Já. Og við tökum fór fyrir pixurnar og munið þið að það er til hérna trófi inn í skáp sem þið megið fá okkur. En eftir augnablik, en það eru 3 viðlags eða 3 útskaptaður brakkett sem er komið og það er komið á dansunum ef þið viljið og kunnið að sjá það. Það eina sem er ekki komið inn á dagskrárið er 14 til 18 ára strákar. Þeir koma eftir augnablik. Og já, úrslitaleikur stefna 14 til 18 sem spilaði 16 í strími.
Jæja, nú getum við að byrja þetta. Ég benda á að þeir sem tapa leik þurfa að skrifa áður en þeir fara heim. Og þeir sem virtust í riðli og eru ennþá í dag er ekki mögulega að fengja að plata það og því skrifa í leik áður en þeir fara heim. Í 16 manna úrslitin hjá strákum 14-18 eru á borði 10 er Snæbjörn og Baldur á spretti 11 er Rónin Logi og Ísakættur, á spretti 12 er Mattías og Guðmundur, á spretti 13 er Kjartan og Unnar, á spretti 14 er Axel Arnars og Róman, á spretti 15 er Jóhann Fróði og Haukur. Ég ætla að prófa að bíða með Tristan, Hilmar, Hilmar og Ægir og Ólaf í augnablik, þannig að Ægir er að fara að bíða. Svo er strákum mín 13 ára, er á spretti 3, er Þórðar Jóningi, á spretti 4 er Björn Helgi og Kasper, á spretti 5 er Þórður og Bjarnheiðar, á spretti 6 er Marel og Eiríkur, og spretti 7 er Viktor Máni og Víðlíður. Það er Þórbjörn sem hafa skrifað spretti 4, Axel á 3 og Þóri Leó á 5. Og það vantar að skrifa á 6 og 7. Stelpurnar eru að byrja í úrslitaleik hjá stelpunum. Á spretti 8 er það Rakel Elín. Það er best að þær spila undankonuna fyrir úrslit. Efra nafnur byrjar að velja kornpass, undanafnur byrjar að búla og búling gengur í gegn. Og ég ætla að biðja foreldra að standa ekki alveg aðra í rassinum á börnunum sínum. Þið þurfa þá að hreyfa sig. Ég á vel að henda til. Þetta sé að því. Það verður að búa. Efra nafn byrjar að velja kornpass og hann byrjar að búla og búling gengur í gegn.
Herru, þú byrjar að velja. 16. Þú velur heads and tails. Heads, þú byrjar að búið. 18 byrjar. Gangi ykkur vel.
Hakana þegar hún var í greina. Ertu að gera gallir ekki það? Þið fóru í greina sko, viljið að taka hana?
Isso. Esatto. Isso.
Ze leek dus niet te nemen. Era Lazio.
hér. Ég ræðir. Það er að taka Tristan, hann er að skrifa. Flott. Hann er að skrifa. Kæri, Quintos, ég tek Hets. Quintos? Í Rússavík? Ég byrja með það. Já, 6 klukkutími. Kæri, þú ættir ekki að gera það. Þetta eru fyrir búla fyrst. Strax á. En þú skrifa henni. Yfir? Já. Unna. Hvað er henni? Ég þarf að skrifa henni henni. Ég byrja með það. Takk fyrir það. Ég er svo ánægður að þú segir þetta. Ok. Hvað er komið í 3? Ég segi Hets.
33. Fuck! Sprengja. Ég er alveg að deyja. Hvað er það? Já, 41. shit. Ég er eitthvað eðlilega hvað kom. Hvað? Alveg með þetta. Ég held að það hafi verið 51. Samtals. Það var 38. 61. Ah, shit. Ég er á einhverju. 100. Þetta var post. Já, best. Change. Jú, ég Þetta var best. Hei, er þú með? Já, posta bara undir því. Ég er eitthvað tricky. Hvað er það?
Fine.
4 mínútur. Hann á 14. Það er myndir. Það er fyrir að skrifa. Já, Óskar ætlar að skrifa hjá þér. Já, ég að breyta í fyrstu 7. Það er best að skrifa. Erum við búin núna? Ekki nátt. Axel sem byrjar, gangi vel. Ok.
skrifa.
76.